Duén, duén, duén. Sesuunan di Badung betul. Tuh, Betara Sira. Tuh, tiang ilang margi, ayo, ayo. Yolah sih. Mai, mai liwat, mai. Mai liwat, mai. Mai liwat. Eh, sing apa? Mulai apa duén nak itu? Ida Sang Hyang Drone niki. Selamat malam, Badung. Siang makan nasi, kalau malam minum susu. Kok amai-amai belalang, kok, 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 kok. Asik. Siang makan nasi, kalau malam minum susu. Asik. Ihe. Open it just like, open turn your light, open I'm the light, you like, like, belai, if you like, turn your light, I'm the light. Yeah! Om Swastiastu. Luar biasa. Wih, wayah. Ijo cing alih penonton plaib né cara meri. Wah, tuh ngepungin bungut ciané uuk tuh. Ini ada yang nawang ulung gigin ci bisa. Tapi silakan duduk para penonton, kita asik dulu, kita duduk dulu sementara. Nah, nanti kalau ada lagi bintang tamu yang lainnya, banyak sekali nanti. Binjep ada Wayan Sumatera. Ada Wayan Sumatera. Liong Sinatra. Aduh, kita ada Jero Gedé Agung. Jero Gedé Agung. Jero Gedé Agung. Ané ngiring hidup rambut gimana? Joni Agung. Jero Gedé Agung. Ada juga Napi Kula. Napi Kula. Kula napi? Kula saking napi? Nggih. Dan banyak lagi. Banyak lagi. Makanya hari ini kita akan dihibur dengan artis-artis luar biasa. Besok juga ada. Apa? Clear up. Clear up apa? Artis sulit itu. Membersih. Oh, bersih. Bersih band, man. Ini acara apa sebenarnya? Acara kini kenapi? Kenapi apa? Kenapi Badung. Maksudnya kenapa? Kenapi. Apa itu? Kenapi. KNPI. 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 Oh. Sumpah Pemuda. Sumpah Pemuda. Pemuda. Ye, tanggal 28 Oktober tahun 1928. Merupakan Hari Sumpah Pemuda. Mari kita bangkit sebagai pemuda-pemudi Indonesia. Merdeka! Eh, mau macam-macam. Wah, bedanya ngomong. Kami putra dan putri Indonesia. Berbahasa satu, bahasa Indonesia. Berbangsa satu, bangsa Indonesia. Bertumpah darah satu, tanah air Indonesia. Iya. Iya. Awang dia. Sumpah Pemuda tuh. Sumpah Pemuda tuh kuda. Kuda sini, kuda sini. Di Jalan Pegangsaan Timur. Adi dah apa? Di jodoh. Adi Pegangsaan Timur dah. Proklamasi tuh. Proklamasi, proklamasi. Sumpah Pemuda tuh I Wayan Budi Utomo pakai. Iya, Bapak Budi Utomo. I Wayan Budi Utomo nak Bali tuh. Uling di jodoh. Uling di kene, uling di apa nih? Uling di Penestanan Ubud. Masa? Nak Bali sukses dia. Masa? Uli di Badung, uli di Plaga, ada nak sukses ngelah usaha aja nih. Apa, apa? Pocari Sweat. Masa uli Plaga? Uli di Plaga, kakak beradik dua bersaudara. Nyén ada nih? I Wayan Kari ajak I Madé Sweta. Ngaé perusahaan madan Pocari Sweat. Saja nak. Uli Plaga? Uli Plaga. Mana keluarganya kan? Keluarganya, oh, sukses. Nyén ada. Kak nih sukses, mémé nih sukses. Hah? Kak nih ngubuh siap. Siapa, Bu? Siap-siap. Kene bawa ayam potong. Oh, ayam. Di Jawa ada apa? Ada apa di ini? Lo ada di Jalan Kebo Iwa ada. Apa ada usahane? KFC. Untuk kak nih. Mémén samping nih. Nyén. McD. McD. Oh, menyambut, ah. Keluarga tuh. Keluarga. Oh, pada mana nih, kan? Mana, mana dulu, mana dulu, ane paling. Oh, dulu lah mana? Ane paling. Ane Wayan di Jawa. Ane Wayan ngelah perusahaan otomotif. Otomotif ngelah. Sepeda motor ane apa-apa jak I Wayan Rossi tuh. Nyén tuh. Yanmaha. Yamaha, saya misi Yam tuh. Yamaha. Ané nomor dua, I Madé. Madé kemudian? Begini masuk di teknik. Oh, ngéngé mesin? Ngéngé mesin, onyo mesin-mesin mobil di Jepang tuh, onyo yang ngéngé. Awak sih mungkin. Coba aja beli mobil di Jepang, mau buka kap nih, misi bertulisan Made in Japan. Oh. Madé ngéngé. Oh, Madé. Oh, Madé ngéngé. Pidan mau kontrak di dealer kéné, Toyota pidan. Mau udah gitu? Begitu I Wayan Toyo ngalih milu mai gitu, ajak perusahaan Toyota. Oh. Begitu suud di Toyota jani pindah ke Mitsubishi. Apa kayaknya nih? Pidan kan yo ngaé Fortuner tuh. Oh, Fortuner yo, eh? Yo ngaé. Mau udah gitu ya? Begitu gua bikin Covid gelem. Oh. Kalau launching Fortuner ané, Mitsubishi ini baru tuh, Oh. di GWK gelem, apa ke Singapura sing seger, ke Cina sing seger. Mau udah gitu? Mulih ke Pelaga, nasi di Merajan harus dadi mangku. Apa dadi jero ya? Maka Mitsubishi Pak Jero adané. Pajero. Ya, tahu cak bungut ini. Pajero tuh. Pajero. Pajero. Ané paling cenik Nyoman ngadep jamu jani. Di jam. Ini di Pekan Batu Kandik, milah ya. Jamu apa? Jamu Nyoman Menir. Nyonya Menir. Agak pelajit. Saja. Kenal. Bahwa iraga tuh harus bangga menjadi orang Bali. Betul. Apalagi pemuda-pemuda di Bali. Pemuda-pemudi Bali ini harus bangga menjadi orang Bali. Kenapa harus bangga? Kenapa harus bangga? Banyak orang menyebutkan Gunung Agung yang terindah, jangan salah, Fujiyama jauh lebih indah. Saja. Banyak menyebutkan Pantai Kuta itu indah, jangan salah, Hawaii jauh lebih indah. Betul. Banyak orang menyebutkan Bali itu bersih, jangan salah, Singapura jauh lebih bersih. Tapi apa yang menjadi sebuah keunggulan Bali? Apa tuh? Taksu Bali tidak pernah terkalahkan. Itulah Bali yang kita cintai. Dan Badung sangat hebat. Hebat, Inggit. Singapura bersih, Badung ngelah bersih. Masa? Banjar bersih kan di Darmasaba. Tulen tuh, Yan. Bersih maksud. Makanya Badung ini adalah gumi-gumi yang hebat. Apa itu lagi? Gumi buron. Buron apa tuh? Abiansemal. Abiansemal. Saja no. Saja. Gumi bisa melihat-lihat. Apa? Luk-luk. Luk-luk. Gumi bisa makebar. Apa? Kapal. Gumi. Buya banjir. Apa? Kerobokan. Gumi gua mesum. Apa? Anggungan. Aungan lén tuh. Begitu gumi pemakan sawo. Apa? Darmasaba. Oh, Darmasaba. Pemakan sawo tuh. Gumi bersiap di alas. Apa? Perang alas kan. Ada gumi perang alas, nah iya kan awang. Tapi gumi PDI dini kok. Iya. Sampidi. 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 Begitu kan Sampidi. Umané Gatot Kaca doang ki. Apa? Kurubaya. Gatot Kaca tuh. Gumi musuhné cicingé. Apa tuh? Meng Ui. Oh, Mang Ui, apa Meng? Sing nanti Google Map nak gitu dah. Anda telah tiba di Meng Ui. Meng Ui. Cang busan mencelep mai ke Puspem. Ambil jalur kanan, masuk ke kanan. Jangan bengkung gitu ya. Liwat cang keluar kan di petluan itu kok. Benar, benar, benar. Jangan bengkung, jangan bengkung gitu. Lurus sampai. Eh, cicing, bengkung cai. Ternyata kalinya Google Map memunyi. Apa? Kurang cari samping. Udah melengah nih. Gitu, lepas sing dia sayangnya kurang. Kurang aja. Makanya ci kasar-kasar, ci kayak kurang nih. Sing. Makanya sayang, kurang. Sayang, kan? Nyén sing sayang. Cing. Bah, sing nawang kurenan cangé. Maksudnya kan? Yén cang ajak kurenan, kija-kija tetep ajak kurenan. Iya, aja, aja. Woi, ke mall. Menjadi saja, aja. Ajak. Ini dagang, liu, main aja. San uli ditu jalan. Apa belanja aja? Megelut cang kéné. Siapa rame? Wah, megelut. Megelut. Romantis. Ing. Cinta. Sing. Sayang. Sing. Berarti megelut. Yén to lébang magenep beli to. Megelut to. Kéné ayang, ayang. Eh, demit ada to. Sing demit busan kéné ayang, ayang ada saté. Cuma ngamah kawang kagak. Adi kéto, cik kurenan. Men cang yang kadang-kadang melalui ke areal-areal kéné nak ngajak kurenan ngaba berantang. Adi ngaba berantang? Nasi misi, genep misi. Sing mau belanja? Cang belanja boleh. Tuh, ada demit to, Demit anjing. Aja kan. Ya, tapi yang saya anu nah, ajak kurenan ci. Kalah menu dini yang jumah cangé, Bo. Apa? Menuné, Bo, adéng penyurianan banteng. Wih, apa tuh? Telur mata sapi. Oh, bahasa halus. Halus. Makanya semeng-semengan masak kurenan cangé. Masak? Iya, mara bangun semengan kadang cil kurenan ci. Engget. Oh, ngan undun sih, Pak, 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 Pak. Iya, ci kurenan ci, engget. Pak, mara kéto kekreot kéto pintu kuak kéto langsung mara kéné limané bajang-bajang P105. Oh, 500. Sing, 100 tali misi 5 tali. 5 tali apa? Anggo ngenceh 2 tali, mayah parkir 3 tali. Demit sih adina mun. Sing demit. Tapi kurenan cai sing luung dong. Maka ibu-ibu ané wénten niki yang hadir niki, titiang nunas nggih jaga emansipasi wanita, jangan pernah rendahkan dirimu di hadapan suami. Nu natak lima, jangan. Kurenan cang 2,5 tahun ma-PHK, tapi sampai detik né kurenan cang nu mandiri. Kurenan cang BPD. Kurenan cang BNI. Di BNI, gimana maksudnya? Men kurenan ci mandiri kok. Bener, kurenan cang mandiri. Lho, kok kurenan cang BPD? Kurenan cang BNI masih. Sing maksudnya kurenan cang tuh tidak ketergantungan. Yang kurenan gantung. Gantung. Kurenan cang tuh tidak membutuhkan. Ah, tuh bang ngemem tuh kembang ah. Jangan dimem. Kalau itu dimem bisa kisut, bisa kembang. Apa nih? Apa, Mam, ada? Sing tidak membutuhkan. Jadi bang ngemem. Cang mam, ada mam ci deh. Sing, sing nih. Ken. Tidak mem nih, sing apa? Apa maksudnya? Tidak. Sing nih. Wah, apa nih mam ci? Nih apa? Nih. Tidak memerlukan. Oh, ya. Oh, benar, nah, benar, tidak kurenan cang sing tidak memerlukan, tuh maksudnya tidak ketergantungan. Betul, mana mandiri. Kurenan cang nu ada lima, kurenan cang biarpun 2,5 tahun ma-PHK, tapi sampai detik ini ya nu dua kali pis. Malah bisnis berarti. Bisnis berarti ya? Sing, sing. Malah online. Sing. Milu trading, trading. Apa orang nak sing? UKL, UKL. Sing. Dua kali pis. Dua kali pis. Maksudnya kan? Dijo jang-jang pis bakat tuh. Petén galang sepol jebakan, petén kasur sepol jebakan, di lemari sepol jebakan. Dua kali pis. Sing dua kali pis ada. Ingat. Aktivis ada. Aktivis apa? Aktif ngalih pis. Kurenan cang bisnis misalnya nih. Bisnis udah. Setelah Covid nih jual kéné elektronik. Wih, beluung ah. Usaha ngelah ada itu. Kena AC, apa namanya, TV, kulkas. Siji ngalih. Ah, cang ada. Ada harga potongan. Ah, harga murah tuh. Nah, kalau siji berarti sukses ya. Sukses berarti hebat sih, Bang. Hebat sih, kan? Berarti berkembang jadi kalau toko ala elektronik, yo. Umah cangnya jadi losmen jadi. Berarti hasil tuh, berarti itu. Maksudnya? Benar, hasil jual-jual alat elektronik, jadi cila losmen kan? Sing, umah cang dadi losmen. Tahu apa losmen tuh gede? Losmen, apa sih misi? Tapi gede. Onyo madep tuh. Apa madep? TV ada, kipas angin, AC terakhir. Benar, ada di toko kan? Ini cuma. Kurenan cina kéngkén nih. Kéné buat lah ulah-ulah ibi kulkas ada apa? Bang ya. Oke, aja. Duh, ada apa, Mak? Amar dua kali nyicil nih. Nah, kulkas rusak gitu ya. Tadi rusak? Apa celepang nyem gitu. Iya. Bina kulkas kan nyem nih ya. Kulkas nyem jadi mana? Padahal merek nih Miyako. Kan panas bener nih, cara Miyabi itu kan hangat ya. Tahu ge be otak ci. Tahu kan? Yang ci dadi pemuda bener pidan bener nih memberikan contoh yang baik. Betul. Tuh, omong ci. Kéto kan orang ci bener be. Liu ané pemuda-pemuda raga tuh bisa kena nih bener HIV AIDS. Apa? Apa tuh? HIV AIDS. Apa tuh? Virus, virus. Yang lain tuh. Virus. Apa yang lain tuh? Virus. Wah, virus nih bojog. Oh, bojog lah virus itu. Memang virus bojog nih berkerah hijau dan menggigit manusia. Sing tepuk bojognya. Bu gugut hijau kadén menu. Oh. Gugut manusia kalau ada HIV AIDS, apa jadi HIV? Menular nih lewat dari madan berhubungan seks. Seks apa? Hubungan seks bebas. Benar. Misalnya ci lah tunangan, melalui ci matunangan ci ini kan itu. Jadi melalui aja. Tuh, akhirnya lama-kelamaan karena tidak bersih, bersih, akhirnya kena HIV AIDS. Bahaya tuh. Karena melakukan seks bebas. Seks bebas. Tuh, nah. Menggunakan jarum suntik secara sembarangan berbahaya masih. Oh, gitu. Misalnya jadi jarum suntik kenapa tuh? Apa tuh? Kawan ci tuh narkoba penyebabnya. Apa tuh? Narkoba. Apa? Obat terlarang. Oh ya, obat udah larang sih dia. Obat berbahaya. Oh ya, obat berbahaya. Udah nguci obat. Obat dosisnya tinggi. Sing amah, sing ngidang. Tadi gitu? Betegah obat itu. Masalah ci apa? Obat yang disalahgunakan. Oh, berarti uling jit lah, Bang. Jangan bisa gitu. Narkoba, narkotika, obat berbahaya. Mana kayak gitu? Makanya ini jek nyén bisa kena. Heeh. Masyarakat awam bisa kena. Bisa. Orang berpendidikan bisa kena. Ah. Pejabat bisa kena. Oh. Aparat bisa kena. Narkoba itu. Narkoba ini menggiurkan hasilnya, coy. Oh, gitu. 1 kilo ci ngidang ngadep sabu-sabu ci ba sugih. Pih, 200. Makanya ini menggiurkan, makanya. Gitu, mai bisa gitu, Mi. Kemudian. Pengen sugih. Ah, baik. Dengan sugih yén matangkep seumur hidup ci bisa hukum mati doang ci. Nyukum. Ih, apa ada hukum Indonesia nang hukum? Kan luung nasib itu. Nasiman. Oh. Tahu yang nyang di hidup ci seumur hidup. Tembak mati dah sini, oh. Ini, Mbak. Polisi. Malunan yang ngaben. Cian dosanya itu. Oh, tidak kayak gitu. Peduna si cang aja nih. Sing nasi cang kan masalah mati itu masalah maluan aja durian kan. Ci durian cang maluan. Yén mati dan hidup itu memang masalah durian ya maluan kan, tapi matilah Anda menjadi orang yang terhormat. Maksudnya di mati itu hormat, onyo timpal gitu. Sing. Udah, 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 udah. Kéné kan ci mati. Mau mati kan maluan ci mati. Mati lantas itu. Terhormat kok ci. Mana? Kok cang begitu enggal mati nah? Ajak yuk bergaul. Saya ngerti ya. Ya saya ngerti. Weh, mati terhormat maksudnya. Karena mati kan ci mati. Karena ci maluan mati. Makanya terhormat ci. Yang durianan bisa sing hormat ci. Ini maksud ci nah. Jadi udah curasa. Mati. Mati terhormat tuh maksudnya layak mati itu luung. Ada kriteria mati layak dan tidak layak. Ada. Matabrakan tuh. Luung orang itu. Ané makena matinya. Sing ada. Oh, iya, sing ada masalah layak dan tidak layak, masalah proses kan. Benar, ini kan yén nak nu di hidup yang tadi Bang Ide pang sing mati matabrakan gitu. Ya jangan lagi pang sing mati tuh. Wah, yuk kita mau ci. Manusia lahir juga ada kematian, ada lahir, ada mati. Kenapa ada mati? Karena ada lahir. Di antara mati dan lahir itu ada kehidupan. Marilah kita hidup di antara lahir dan kematian. Ayo lebih cepat mati yuk. Stres sama belum bisa mati mejujuk jangan. Yang yo menjelaskan cang ruwet. Bunga makan lahir. Ut, tuh maksudnya ngaman narkoba tuh bisa mati tidak terhormat. Mau makanya narkoba kenapa dia berbahaya? Kenapa? Karena dia memiliki tiga zat. Apa tuh? Ada namanya zat adiktif. Adiktif? Iya tuh akan membuat orang tuh kangen. Kangen yang kayak udah. Dén si narbe guling. Lain. Si dén narbe guling. Sing. Oh sing yang nawang cang ketakon. Ya sing nawang cang. Be guling. Nah, dén. Nu ci inget aja kriuk be guling. Boleh dedo. Ah. Nyes. Bener narbe jelema taén cang. Wah, sombong ci. Sombong apa ci jelema kanibal ci nih. Menajak cang di warung babi guling gane gitu. Kene di pala, wih, klaim John ci, John ci. Berarti be John tuh. Ih, John berarti tampal. Eh, John. John, maksudnya tuh John. John ci, John ci, be John. John. Nah, nah, nah. Makanya tuh, nu ci inget, inget ya. Kriuk nih. Kriuk nih. Coba ada zat adiktif. Adiktif. Cara keto model membuat orang tuh rindu, rindu, ingin mencoba. Oh, gitu. Zat adiktif ada mana nomor dua. Apa tuh? Ada nih habitual. Habitual, eh? Habitual tuh orang tuh kecanduan. Kecanduan. Yén sing nyaman narkoba, iya kersakau. Sakau gimana? Jero jumah cang pisan yo begitu. Ingat. Pas di pura dalem kan medal betara kita mangku cang. Oh, karena sakau. Tuh sakau yo. Sakau ingat. Sakit karena kerauhan. Ada. Oh. Langsung seka santi mau megidong. Ingat. Melajah kebatinan. Kecil lah ya mau sih. Lebih seger, bagus gitu, macem-macem. Nah, ada madan. Habitual. Habitual. Nomor telu ada madan zat toleran. Toleran kan? Toleran itu mau menyatu dalam tubuh. Dalam tubuh. Kali enak orang ane madan toleran, ia akan menambah dosis. Dosis. Kemudian jani ci ngalih arak. Arak. Contohnya arak apa, alih ci arak kotil. Arak kotil. Ces, jan. Jan. Selama ci ngalih arak kotil, jenuh beci. Alih beci arak nomor dua. Nomor dua. Ces, sing masih nyetut. Alih arak nomor satu. Nomor satu. Ces, sing masih nyak. Campur ci ban spiritus. Spiritus. Ces, sing masih nyak. Campur ci ban autan. Men. Ces, langsung Batman ci out. Oh, mati bisa dong. Mati. Wih. Makanya nih bahaya. Makanya ada narkoba, narkoba NARKOBA. N. Nasib tidak menentu. A. Ajal selalu menanti. R. Rangsangan hidup berkurang. K. Kriminalitas meningkat. O. Otak ci kosong. B. Bangke hidup benci. A. Apa sing ada? Ternyata kita asal apa sing ada, nambah apa ben A? Apa dah? A benange. Makanya gitu penting, raga jadi generasi muda tuh menjaga diri, berkreativitas. Terus seks sing tadi gitu. Sing. Kagak begitu engke caranya. Iya, seks bebas cara jadi kan hidup tuh bisa hilap kan. Hilap kan. Kadang orang tuh konyang ada nih sok suci, menyalahkan orang selalu peh. Oh, tamas, oh, tamas, oh. Ada ya? Sok suci itu kan tamas. Yang ngaé banten suci kan misi sok itu kan tamas. Jit tamas. Sing nawang. Jit, jit, jit misi tamas. Ci sing nawang sok suci itu. Udah, udah, udah. Ya kan ada sok. Karena sing manggo-manggo tuh madan sok suci. Ya semua manggo suruh dan ada. Sisi oke. Ya, sebenarnya. Iya, ya orang itu. Kena, jika dua sing kena mesti apa? Sok suci itu orang, no, no. Setan manggo artinya. Sok alim. Hah? Munafik, munafik. Sing ngerti munafik? Munafik apa dah? Pura-pura paling bersih hidup nih. Padahal kotor. Au. Laundry apa laundry? Oh. Ini ke laundry? Pang bersih enggak? Sing kita maksud makanya kita iraga hidup dari manusia itu tidak terlepas dari yang namanya hilap. Ah, hilap, Mas Ajo. Kehilapan itu selalu ada, kadang nak engsap, inget ya keibané sing dadi melakukan hal itu, tapi kadang kala ya hilap. Mun ya hilap kayak cara. Iya, nak meduna jadi nak lén. Zaman bidan meduna kengken. Yen zaman bidan meduna nang nganggo suling, cang nu bidan meduna jak kuren cang. Oh, di tembok nu cang nyuling ngene. Duh lali, iya, iya. Teko cewek, teko dunang ci ya. Teko kene seren. Dunang ya. Eh, matuan cang. Tengok kene apa belum bato tu. Kabluak. Wah, kene belakang. Umur kuda ci. Sang bidan meduna. Oh. Umur 17. 17 cinta kene ada tu. Cinta dangap-dangap. Oh, ada jenis cinta? Menurut apa dangap? Menurut apa? Umur 10 tahun sampai 15 tahun madan cinta monyet. Cinta monyet ya? Cinta bojog. Maksudnya? Ini apa bojog? Enggak. Salah buat cewek. Oke. Hah? Jangan, jangan gini. Begitu. Buat cewek apa? Ada bojog. Cinta, ada cinta monyet. Sudah ben meningkat. Mulai 15 tahun sampai 20 cinta dangap-dangap. Enggak. Per, plak, ogar, ogar, ogar. Pin, pindah, plak, plak, ogar, ogar, ogar. Asal nepuk nih baru plak, ogar, ogar. Udah cinta dangap-dangap. Dangap. Ben meneh 20 sampai 25. Bom ada cinta toke. Enggak dong. Cinta monyet toke, plak, neket. Memunyi bawa adeng-adeng. Enggak. Bede-bedet. Bede-bede-bedet. Bangpo. Bangpo. Binpo. Aluh tuh. Makanya gitu. Yang zaman bidan gitu, nah yang sing yang nganten sing bani berhubungan zaman bidan. Zaman jani lén. Jani cinta menjadi taruhan. Kamu cinta gak sih sama aku sebenarnya? Kalau emang kamu cinta, buka nih itu, karenanya itu, biar aku bisa Tunang cang, gitu bidan. Enggak. Gitu cang. Kamu cinta gak sama aku? Cinta kok, Yang. Buka. Lananya, nggak mau. Wah, langsung cang. Adi ci sing nyak muka, adi sing kita. Orang gak pakai celana. Apa ya, Bu? Apa sing nganggo celana? Sing nyak muka. Tunang ci tetap apa sing gitu? Tidak melengah ci. Lah sing celana ku sing nyak bakso yang ketelun muka. Apane buka? Coba kita anak kana hilap, eh. Makanya itu penting dini mengingat diri, sadar akan diri. Bakal dini yang ada nagih gitu. Ingat, dan sebelum kita menikah jangan lakukan itu. Nah, kaget. Tapi kadang dihilap, ini penting. Bakal dini perlu raga menjaga diri dengan alat kontrasepsi. Apa tuh? Apa tuh? Yang disebut dengan kondom. Aduh. Yang sing cigelah kondom tas kresek. Sekarang gitu, gitu satuan. Adi lo di. Nih, baci, nih, contoh ci jelema munafik, ci. Eh, Hari Sumpah Pemuda, bagaimana menyadarkan generasi muda menjadi arah yang lebih baik? Ci jeg nyatuan. Lebih baik kita ceritakan tentang pendidikan daripada pemuda-pemudi yang ada di Bali ini kena HIV AIDS ajak makejang. Kita selamatkan mereka bukan atas dasar kemunafikan, tapi atas dasar keberanian bahwa kita adalah saudara, bahwa kita adalah keluarga, saling mengingatkan. Mekudus sero kompor dua tungku bunga. Eh, ci percis cara mémé dajan umah cang, ci. Mémé dajan umah cang kéné, Bo. Cang ladi yo lah panak jegég, bokné lantang. Bih, kulitné putih, jegég ayu demen aning canang polos. Polos. Cang kéné cang mémé, mé. Eh, mé sing ngalih mantu, mé. Ngalih, kalau sing ci gitu ya. Sing méda nang kéto, mé, yang tadi adikné, panak mé yang mang anggo tunangan mé. Eh, ci jelema jorok ci. Ci sai-sai ngortang tentang alat-alat kontrasepsi. Yang mani panak cang beling ci. Ci mula jelema anu ci kasar. Kasar. Jelema jelék, jelék. Bikah ci jelék, jelék. Jeneng ci jelék. Jelék, gitu, jelék, jelék, jeneng ci jelék. Jelék. Jelék saja. Mula jelék jeneng ci. Jelék saja gitu berarti. Mémé itu, mémé itu. Gitu jelék saja, biar jelék gitu berarti. Bener mémé né. Jeneng ci cang ora jelék. Jeneng ci jelék, bé, gitu berarti. Jelék, jelék saja. Oh, jeneng ci jelék. Jelék, bé, gitu berarti. Kan méméné gitu. Oh, kan. Mémén dajan uman. Kan sing ci né kan? Sing, sing. Ah, mémén né gitu. Eh, jeneng jelék. Jeneng ci mula jelék. Aja jelék mula jeneng ci ya. Jelék saja. Mémén gitu ya kan. Tuh, bo mémén gitu ngomong. Jeneng ci jelék. Gitu. Wah. Mémén gitu. Akhirnya kéné cang, nah, Mé. Oh. Yén boy cang jeneng cang jelék, cang sing ngéngkén, yang lebih baik cang tuh ngomong apa adanya. Betul. Daripada cang munafik. Saja. Akhirnya ngéngkén, ben mingguné mulih ya macang ngeling. Dompét. Jeneng ci jelék. Misi-misi gitu ngeling. Ngéngkén. Kadang. Dompét, tulung mémé dompét. Aduh, ngéngkén ini, ini. Kéngkén mémé, adin ci beling, Bel. Aduh. Oh, beling jadi? Nyén tanggung jawab? Karena bolos tuh, beling. Bolos. Maksud ci kéngkén? Bolos tuh, ya. Tadi bisa bolos, beling. Ning, demi mila-mila jumah ngoyong nana. Nah, Mé, betunang nih. Yang, buka pintunya. Ya, Wi, nak bolos. Udah, buka kancing bajunya. Udah, Wi. Buka celananya. Iya, Wi, polos. Goyang dikit. Udah, Wi, polos. Makanya itu penting. Alat kontrasepsi itu, Mang, oh. Iya, ada alat kondom busan. Nyidang mati ngontrol penyakit. Iya, oh, cara ci jadi bungkuran, raga bungkuran jadi alat ini penting untuk tidak menambah demenan, apa namanya, seperti sandana, karena vaksin terlalu banyak. Ngurus indah, cang, Bu. Oke. Cang betelu lah mana alih ke dokter, ya. Oke. Pak Dompél, kamu suutkan dirimu itu ngepleseng itu panah ya. Ada. Kamu jangan kasih somahmu manakan lagi. Pak, manakan. Mana kata si bangkung kurang jahit. Suutkan ya, kamu punya anak ini sudah, Pak, ini sudah telu ini. Suutkan. Gimana caranya, Pak Dokter? Saya terus kepingin, pakai anu aja itu, KB aja, KB apa, Pak Dokter? Itu yang pasang tuh. Nggak bisa, nanti takut jebol, Pak Dokter. Gimana caranya? Pakai kondom. Terus kondomnya gimana caranya? Ini lihat saya. Ini kalau sudah berdiri, pasang di sini. Ya. Sampai di bawah, baru berhubungan. Langsung coba, Jang. Berhasil. Berhasil. Oh, berhasil ci ben bulan, ben beling. Apa? Udah. Panah ané Ketut nih. Au. Oh, kadang-kadang masang kondom. Masang kondom, nu beling. Gua masang kondom. Bau. Adi bisa beling, dija pasang ci? Dini. Dija dini. Dini. Dija kondom terpal pasang ci, dini beling kurang ci. Men dija pasang? Dini. Ah, ada. Mana dokter gitu dong, Pak Dompél pasang di sini, baru masa dokter gitu, pasang di sini, masa gitu. Cing aing aing. Ini bener dini udah dini pasang aja langsung aja. Oh ya, ayo, ayo, ayo. Oh, ini nyejer lu ai. Hah? Misi nginepin kondomnya. Cang mau nyoba pasang di sini, tapi sing masih jaminan. Tadi gitu. Untuk ke rokok gitu yo, nanti lengar dia. Kok cik mau sih? Si Unut. Raga ada bangorin. Ini yo. Jangan kayak Dompél itu sudah peples-ples panaknya kayak. Be peples, peples. Nah, nanti pakai kondom, jangan pasang di sini. Pakai di sini. Oh, ini benar. Dia lah kelaminmu ya. Ya. Ya, ya, ya. Mana gitu? Ya, ya, Dok, ketemu mulih cang, beli cang, Pak, Dok, nelpon dokter itu. Oh. Pakai yang bagus, jangan pakai yang sembarangan, yang murah-murah. Pakai yang impor itu. Impor, impor luar, luar negeri tuh. Halus, tebal, lantang. Barang luar negeri. Bener lantang. Halus, tebal, lantang. Bener. Ini barang canggih lokal. Ada. Enggak. Bawa. Wah, apa? Pasang cang kondom seret, botlah di kebeten. Pinamone masih soci. Enggak, enggak. Iya nih, anggo sih mengganggu getep cang muncul. Ada. Si ujang getep, cie. Mengken. Tarik, lipat-lipat, jepret, benar nih. Oh, menyak kondomnya menjepretan. Kan? Nas panake kena dong. Tetanus panake dong. Iya, makanya salah satu langkah. Makanya ini adalah antisipasi. Betul. Bukan berarti kita menganjurkan adik-adik kita untuk melakukan seks bebas. Betul. Jangan. Tapi alangkah baiknya menjaga patut orang sedia payung sebelum hujan. Jero jani, jero KNPI Badung menggelar apa kayaknya? Apa? Naik kreativitas. Kreativitas. Suruh busan band-band kudang band, band Banten, band Caru, band. Wah, grup band ada. Mantap khusus aliran rock. Rock busan. Rock busan tuh. Rock. Berarti yang dari penyanyi caranya malu memang harus rock rajin malu. Oh, rock malu? Rock malu, malu ngebeat. Tadi rock ngebeat. Terus yang ada rock apa ngebeat? Oh, rock. Oh, rock. Rock malu, malu ngebeat, setelah ngebeat slow. Slow. Ada yang so slow. Reggae. Reggae, so reggae. Setelah itu blues. Kenapa slow? Oke, oke, oke. Rock malu, mara ngebeat, setelah ngebeat slow, reggae, blues. Oh, suara reggae itu kolaborasinya. Enggak. Kecang, oh. Enggak. Oh, oh, ai, oh, oh, ai, oh. Bungut. Aja nih bener. Itu bagian daripada kreativitas. Kreativitas. Makanya hari ini raga bang bagian dari kreativitas, raga diundang secara spesial. Betul. Dalam rangkaian Sumpah Pemuda. Betul. Badung Youth Festival. Bahasa Inggris tuh. Youth, youth itu apa? Badung iya, Youth. Sebab nawang bahasa Inggris, ya. Apa adanya? Badung Youth Festival. Youth Festival itu apa? Youth itu apa tuh? Muda. Hah? Generasi muda. Anak muda Badung. Yot. Yot, yot. Yén kéné oyot. Sing maksud apa? Apa artinya yot itu? Oké, to. Sing. Yot to artinya. Engké. Ngentut aja. Ngentut ya? Ngentut to jelék apa luung? Jelék. Makanya kutang, cang. Luung, luung. Makanya dum-dum. Masih coba gelap. Satuangnya sedot, gelap. Engalan gelap. Badung Youth Festival. Oh. Jadi festival Badung tuh. Jadi di sini menghadirkan grup band-grup band. Betul. Oh. Uli jam 2. Uli jam 2 acara. Jam 2. Wih, IB. Hah? Band-band nyanan ada Joni Agung. Joni Agung. Leong Sinatra. Leong Sinatra. Ada artis ibu kota. Nyén? Anang Hermansyah. Oh, mai. Minjep terakhir Pak Giri ngundang khusus. Oh, nyén, nyén band ada? Begitu, grup band Gigi. Gigi hadir. Oh. Band, band. Grup band Coklat. Oh, satu panggung? Satu panggung. Kolaborasi. Kolaborasi. Judulnya apa? Gigi Anang Coklat. Cak ada cak sekam cicak pulo. Makanya ini apa cinta-pecinta musik? Musik. Lekontong Mas ada, pencinta ané mara, rock-rock né mara ada. Biasané asal ba Lekontong Mas, ané mabo minyak angin mau balik malu. Yén ba minjep Leong Sinatra, pesu ané mabo parfum. Parfum. Oh. Nyak ba mulai lantas, ané apa ada Navikula. Navikula. Bin agak-agak semangat mini. Teko lantas né Joni Agung. Mara megelut-gelut kan. Gitu. Blabar, blabar gitu ada lagu. Kan ada pidan Kiss tuh. Ijo ada gedéng blabar, blabar. Pidan Itu Krisna mah gedéng blabar, blabar. Eh, cicing. Ingetang biolas, ingetang jaga palinggih apang sing anyun. Krisna, Krisna. No, The Kiss, oh. Kiss. Liu ada band-band. Nano Biru ada. Nano Biru. Jani idup di Badung. Badung, Badung. Ya, ini kayaknya Nano Biru ané ngiring Betara rambut gimbal sekarang. Munyin ci mirip ya Nano Biru. Coba, coba, coba. Coba, coba, gedéng Nano Biru. Munyin ci mirip ya Nano Biru. Oh. Ané, ané kéné to. Manusia setengah panak déwa. Aduh. Manusia. Manusia setengah panak déwa. Manusia panak manusia, kata saya. Sing, nih, lén, nih. Nah, nah, nah. Semeton Badung sareng sami magenah nggih. Oh, Nano Biru gitu? Nano Biru. Sesek tangkabelis ningalin sebeng bapan adiné. Égus, apa kalih mai dini sing nerima beduda. Enem angkihan beli ningalin sebeng mémén adiné. Égus, tiang nak kalih mantu nanging tusing ané carego. Wahai presiden kami yang baru, kamu harus dengar suara ini. Suara yang keluar dari dalam goa. Goa yang penuh lubuk kebosanan. Beli masih manusia bisa liang, bisa nyakit hati. Beli masih manusia, panak manusia. Lima sing ngelah. Adi mila bungut cai lakon. Oh, Nano Biru ada. Nano Biru. Oh. Hebat sih, kan? Hebat sih, hebat sudah. Hah, gending ané anu kan bisa, Ji? Nak kesidan tuh. Aku sidan bisa, ané kesidan tuh kan ané gaya kiri tuh kenceng tuh. Ada kenceng. Itu adalah kesidan kenceng. Di kamar. Kencang. Kencang tuh. Kenceng. Kencang, kencang tuh. Ada kencang kenceng tuh. Coba ya, Pak, tuh. Kenceng nih. Kenceng. Bin nyuwun. Di kamar cenik 3 kali 3. Medu cén, celana cén, anduk cén, kasur. Ditu tiang menongos. Kos! Ayo ke Ceko yuk. Joh, Ceko. Cing, sama kremasi kan bukan dia. Ceko Maria. Lanjut, lanjut. Rerama ngarep pén tiang melajah. Magediling jumah koné otak tiang pang wayah. Né jani kuliah mula ling jumah ngaba penyakit mamunyah. Né jani kuliah tiang paling ngenah masuk kapah-kapah. Ngaba tamu Prancis, jenengné Melengais. Kadén liu ngaba pipis. Ngaba tamu Jepang, celepin ke arsop. Sepanen mlaib ngepamplak. Ngaba tamu Cina, ya lebihan munyai. Sareng ngaba bébék muani. Ajep, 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 né penting kenceng. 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 Tusing ja kéto carané, Adi. Beli nawang, beli mula belai. Jalan ja adéng-adéng, melah-melah ngorahin, sakebedik beli pasti nuutin. Hari libur muridé mula sing masuk. Tanggal merah muridé masih sing masuk. Hari raya Nyepi suba pasti tusing masuk. Idul Fitri muridé masih sing masuk. Déwa, Déwa, Mas. Apa judul lagunya? Ini, Cén. Si Dori. Oke. Apa judul? Libur. Ini libur? Mesti masuk tuh. Beci dua Cina mungkin. Saya mungkin. Nah. Lagu bahasa Indonesia, Mas. Iso. Iso. Bahasa Indonesia. Mas. Pakai mic nih, mic nih. Mau peto di mic-nya. Lagu Wong itu, Mas, lagu Wong. Dia ambil aja sana, nanti hidup itu. Kamu jeneng nas lengar kamu. Lewat, lewat. Lewat. Ya. Mas. Iso, iso. Ah, lagu Indonesia. Sampeyan iso. Indonesia Raya, Pak, nggih. Ojo, nanti tak antem bungutmu. Loh, oh, Sumpah Pemuda sakniki, Pak. No, no, no. Indonesia Raya tempatnya odo. Odo. Tempatnya lagu Indonesia Raya iku tempatnya beda. Oh, beda. Beda iki lagune, iku lagu Yoi iki lho. Yoi. Yoi bungan. Wah. Kadang nak yo, yo, ayo, kadang nak gitu. Ajan. Ah, lagu yang iki yo. Firman, Firman, iso. Firman. Firman. Ah, kehilangan itu. Firman minyak goreng, Pak. Itu Filma, itu Filma, itu Filma. Oh. Mas, Mas. Iya, Pak. Dot mabayah apa sih? Nah, biasa main, biasa main. Hah? Biasa main. Firman, Mas. Ngenci kremasi kan asli. Lah keras nih. Yo, Sing, halus. Sebagai sesama seniman, tem, saling menghargai itu penting. Penting. Mas, Firman, Firman ya. Boten Pirsa, Pak. Firman, oh. Oh, Firman. Boten, boten. Boten. Kalau Pirsa itu Pirsa goreng. Boten. Firman. Firman. Boten Pirsa ya. Boten. Pirsa itu Mas, beten. Mas. Ya, Mas. Ya. Ya, ya, ya. Itu dah. Apa? Bisa, bisa. Bisa. Firman apa Pirsa? Firman. Ya, Firman, ya, Firman. Oke. Yo, Firman, iso ya. Kehilangan, Pak. Yo, kehilangan. Kehilangan. Kalau Cidot kehilangan, bocah apa sih? Ya, ciné. Kalau bisa. Bom lain cang senep basang nyak ciné. Cang ba halus ling tuni. Main. Sesama seniman sabar. Jangan kasar sama tetangga. Pirsa, Mas, Pirsa. Pirsa. Firman. Firman. Cek, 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 cek. Cek, cek, udah. Mas, sabar, sabar. Sah! Cang, cang yakin kuping ci sakit. Tilu ané kal pesu bin bulan pesu jani. Sudah, sudah. Coba lagunya prematur bisa tilun sini tuh. Gini, gini, gini. Ya karena busan bongol akan upennya. Oh, ketemu. Man, oke. Iya, ané tunangan, yang demen matunangan, jadi misi magelut lén tunangan. Anu gending né lén. Ah, gini. Sampai aku tutup. Dué, dué muncul. Dué, dué, dué. Sesuwun di Badung, betul. Tuh, Betara Sira. Tuh, tiang ilang margi, ayo, ayo. Sampunan, sampun, nggih. Mriko, mriko, sampun, nggih. Sampunan, sampun. Nas, nas. Yo lah sih. Mai, mai liwat, mai. Mai liwat, mai. Mai liwat. Eh, siapa? Mulai apa tuh enak itu? Ida Sang Hyang Drone niki. Yang bisa ikut nyanyi nggih. Kéngkén jaler cidek. Les. Bu mulai? Bang, bang. Lagi. Beten bungut ci kecuh aja. Ya, nak mungkin nama gending masih. Eh, gending, gending, ci, gending. Bisa, bisa. Gending. Bisa. Coba. Lagu baru. Lagu baru. Ah. Serius? Lagu baru, Mas. Bisa, Ci? Apa sih, Kak? Lagu baru. Ah. Oke, dari saya sami minta aplaus yang meriah dong untuk Sokir. Ini lagu terbaru dari Sokir. Oke, oke. Spesial untuk malam. Ini. Oke. Sumpah Pemuda. Bukan muda. Lagu baru. Intronya gini, Mas. Nah, nah, mondok kan gini. Karena upengnya kupengnya san, enyol ngerti ya? Oh, engal yang ngerti ya? Nah, nah, nah. Satu. Dua, tiga, satu. Badannya besar, tangannya kecil. Eh, ayo. Awalnya tuh, ayo coba mulai kan. Badannya besar, tangannya kecil. Kalau mengaum, semua pasti kebur. Dan anak lah. Durek, durek, durek. Dia durek. Direk, direk. Durek. Durek ada kondom, bojog. Kok kondom bojog tuh? Ada. Direk, direk. Otak sih. Eh, apa gede, Ci? Saya berpikir. Ya, lagu anak-anak. Lagu anak-anak. Ya, lagu anak-anak yang bahasa Inggris, Wang Ji. Johnny, Johnny. Yes, Papa. Eating sugar. Papa. Eating sugar. No, Papa. No, Papa. Telling lies. Nggak apa-apa. No, Papa. No, Papa masih. Open your mouth. Ha, ha, ha. Ini dah. No, Papa, no, Papa. Johnny, Johnny, yes, Papa. Eating sugar, no, Papa. No, Papa. Ah, ha, ha, ha. Coba dah, coba dah. Johnny, Johnny. Yes, Papa. Yes. Oke, no, oke. Tengah lu bocil, ya, Bang, lu. Tengah lu baca bahasa Inggris. Johnny, Johnny. Apa aja? Yes, Papa. Yes, Papa. Ulang, ulang. Ulang, ulang. Johnny, Johnny. Yes, Papa. Eating sugar. No, Papa. Telling lies. No, Papa. Open your mouth. Ho, ho, ho. Dan anak lagu bahasa Inggris. Ada bensin gini. Kan? I love you, you love me. Wah, keren tuh. We are happy family. Iya lagu, iya lagu bahasa Inggris, cang bisa. Kan? Bisa kan, bisa? My Sister judul. Oh, My Sister. Oh. Kakak saudara perempuan. My Sister. My Sister, saudara perempuan. Saudara perempuan. Oke. Ya. Mas, coba Mas. Lagu terakhir ya sebelum kita nanti pindah panggung ya. Oke. Pindah panggung ya. Pindah kok bingung lagi kayak Thomas Len. Ada. Pindah panggung. Tadi lah ini pindah. My Sister. My Sister. Yuk, My Sister. Mas, Mas, Mas. Ci, yang ci, ci, Bu. Engké kuping ci don mungpen. Kalau yang cang, orang jejak ya. Enggak, udah apa tuh? Mana, mana? Sister, oke. My Sister. Ya. Kunci apa, Pak? Oke. Lu mau penyakit. Kiji. Kiji itu apa? Kunci G. Weh. Oh, bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Kiji. Kunci G, Mas. My Sister. Buat bahasa Inggris. Iya, lumayan lah. Beda blos yang meriah dong. Thank you. Setengah. My Sister. Ternyata bisa bahasa Inggris. My Sister. My sister ringan di telinga. Stop, stop. Eh, bojog cuy. Dangdut deh ya. Dangdut. Luwung bungut ci, my sister, my sister ringan. Ya, kau tuh. Ini gini caranya. Oke. Nah, liu pengisi acara. Oke, tahu. Jadi ada band, ada band-band minjep. Jadi band-band kan malu jukut-jukut nyanan. Nasi-nasi ini terakhir. Oke, tahu. Berarti dilanjutkan dengan band Dilanjutkan berikutnya. Banyak band. Oke, tahu, nah. Makanya kita mengucapkan terima kasih kepada KNPI Betul. Badung yang sudah sukses menggelar acara ini. Mudah-mudahan Ya. ini bukan yang pertama. Oke. Betul. Tetapi ini akan berkelanjutan. Betul. Dan tetap kita menjaga semangat pemuda-pemudi Indonesia. Ya, Mari kita ingat. sisihkan lengan baju untuk membangun bangsa Indonesia yang lebih baik dan lebih baik lagi. Badung hebat, pemudanya kuat. Betul. Dan akhir kata, di dari Joko Mas, di Dobel. Di Sokir. Di Sokir. Bersama Wiwin Loser Mamil Rarapan Dobra Sandi. Om Santi, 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 Om. Yo. Ayo.